Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Biliyorsunuz bir sunroof projemiz vardı ve sonunda bitirmiş olduk. Instagram ve YouTube kanalımda sizlere bunları kısa kısa haliyle anlatmıştım. Ancak orada tüm detaylarına giremiyoruz. Şimdi ise burada size hangi sorunlarla karşılaştım, ne gibi işlemler yaptık, orijinale yakın olması için uygulamalarımız neler oldu, adım adım hepsini bu uzun versiyonda sizlere göstereceğim. Sizler çayınızı kahvenizi alın. Ben de lafı uzatmadan işlemlerime başlıyorum. Aslında sunroof projesini daha ileri bir tarihe erteleyecektim. Lakin telefon projesinde kullanacağım SOS tuşunun montajı için tavan döşemesinin sökülmesi gerekliydi. Ayrıca arka kol dayama içerisine yerleştirdiğim otomatik açılır ekranda da sunroof kumandası olduğundan çalışmaları biraz öne almak zorunda kaldım. Yaptığım araştırmalarda sonradan boyasız şekilde sunroof açan yerler mevcut. Ancak bu işlemin orijinal gibi olmaması, bükülen tavan sacının 1 mm civarında olması, ileriye dönük sorunlar oluşturacağından bu seçeneği eledim. Universal olarak montajlanan sunrooflarda da montaj uyumluluğu veya su alma gibi can sıkıcı durumların olmaması adına her şeyin orijinal olması için ilk olarak orijinal çıkma güzel bir sunroof temin için İstanbul Sancaktepe'de bulunan Halil kardeşimin yanına geldim. Bu dükkanda özellikle BMW araçların sunroof arıza giderme işlemi, yedek parça ve çıkma sunroofları bulunabilmektedir. Seç beğenen usulüyle beğendiğim bir sunroofu yüklenip araca attım. Sağ olsun Halil ustam orijinal sunroofun iç fitilini, su gideri hortumlarını, montaj vidalarını ve kelepçelerine kadar hepsini temin etti. Malzemeleri bagaja attıktan sonra ikinci aşamada ise sunrooflu çıkma tavan arayışına girdim. Burada da sağ olsun restoran park sahibi Emre kardeşim devreye girdi ve bana bir tane E36 tavanını ayarladı. Aslında yaptığı işler araç restorasyonu olup özellikle döşeme tamiri, kaplama veya deri döşeme gibi işleri olsa da çevresi geniş olduğu için tavan temininde bana bir güzellik yaptı. Gördüğünüz gibi tavanımız başka bir araçtan direkleri kesilmiş halde duruyor. Bana lazım olan yerler sadece fabrikanın tavanda bıraktığı sunroof boşluğu ve montaj ayakları olduğu için buraların yaklaşık 15-20 santim ötesinden bantla sınırları oluşturarak bir taşlama ile lazım olan bölgeyi ayırdım. Tekrar belirtmek gerekirse fabrikanın yaptığı büküm, oval köşeler ve destek bölümlerinin tamamıyla orijinal olması projenin kalitesi açısından çok önemliydi. Sacın sağ ve sol tarafında kalan kuşakları da kaynak noktalarından ayırmak gerekiyordu. Çünkü buraya benim aracın direkleri gelip tekrardan kaynatılacaktı. Bir gravür makinesiyle bu kaynak noktalarını biraz zor da olsa saca zarar vermeden kesmeye başladım. İşlem uzun sürüp havalar da sıcak olunca işin tam ortasında gravür makinesi bozuldu. Yeni makine arayışına girmeden önce içini açıp baktığımda anakart üzerindeki tryakın bacağı kopmuş. Elimde muadili olmadığı ve malzemeleri de toplayıp elektronikçilere gitmek istemeyip bu bacağı bir tel ile yama yaparak cihazı tekrar çalışır hale getirdim. Gravürün tamir edilmesiyle tavan sacındaki kalan kaynaklı yerleri de teker teker kestim. Her iki taraftaki direği de aldıktan sonra gördüğünüz gibi sacımız orta destek kuşağı ile beraber çıplak şekilde kaldı. Gördüğünüz üzere sacın durumu çok iyi olmadığından ve üzerindeki boyaları çıkartmak için daha önceden de jantlarımı kumlatarak elektrostatik boya yaptırdığım İstanbul Tuzla'daki Korkmaz kumlamaya gittim. Burada kullanılan ince taneli kum ile jantlarınız zarar görmeden temizlenebilmektedir. Ben de tavan sacımı güzelce kumlatıp çıplak saç kalacak şekilde temizliğini yaptırdım. Buradaki işimiz bittikten sonra sacın pasa ve korozyona karşı dayanımını artırmak için yine Tuzla'da bulunan katoferez kaplama işi yapan KC Elektro kaplamaya geldim. Burada parçamız havuza daldırılarak ve çeşitli proseslerden geçerek en ince noktalarına kadar 15-20 mikron kalınlığında kaplanarak özellikle pasa karşı koruma altına alınmış oldu. Sacı daha önceden net ölçülerine göre kesmediğim için düzgün bir kesim yapmak adına AutoCAD programında elimdeki saca göre bir şablon oluşturdum. Şablon oluştururken köşelerdeki oval yerlerin ölçülerini tam belirlemek için bir A4 kağıdına çıktılar alarak deneme yanılma ile ince noktaları belirledim. Daha sonra oluşturduğum bu çizimi büyük olduğu için A0 kağıda bir özel işçiden çıktı aldım. Şablon ince olduğundan bir mukavva ayarlayarak bunu da altına güzelce yapıştırıp daha kalın olmasını sağladım. Bir maket bıçağı ve makasla şablonumu çizilen noktalardan dikkatli bir şekilde keserek kesilecek bölgeyi kağıt üstünde çıkarmış oldum. Oluşturulan bu şablonu hem saç kesiminde kullanmayı hem de tavan üzerine yapıştırarak hatasız şekilde kesmeyi hedefledim. Böylece dişi erkek mantığıyla sacı oturtturduğumuzda hem tavanda keseceğim bölüm hem de saç üzerindeki noktalarda sapma olmayacaktı. İlk önce şablonu sacımızın üzerine yapıştırarak dört bir tarafından kılavuza göre kestim. Oval köşeleri de dikkatli bir şekilde keserek tüm noktalardaki çapakları bir taşlama ile güzelce temizledim. Gördüğünüz gibi kesim sonrasında sacımız dümdüz şekilde çıkmış oldu. Montaj sonrasında sacın alt tarafı
parçaları direk arasında kalacağından buraya boyanın yapılması zor olacaktı. Ayrıca taşlama ile kesilen noktalardaki kaplamalar da gittiğinden bu bölümleri astarlayıp boyamak için aracın boya kodunu alarak bir boyacıya gittim. Burada boyamız kodun verdiği tarife göre güzelce hazırlandı. Daha sonra sprey tüpe basılmak üzere bir makineye bağlanıp hazırlanan boya buradan tüpün içerisine aktarıldı. Gördüğünüz gibi boyamız hazır ve yanına bir tüp astar ve zımpara alarak tekrar evin yolunu tuttum. Astarı güzelce çalkalayıp 2 kat olacak şekilde özellikle altta ve kesilen noktalardaki tüm yerlere sıkarak kaplanmasını sağladım. Yaklaşık 1 saat kuruduktan sonra aldığım 320'lik zımpara ile her yerini sulu şekilde zımparalayarak kaymak gibi olmasını sağladım. Zımpara işleminden sonra yüzey iyice kuruduktan sonra sprey araç boyasını dikkatli bir şekilde akıtma yapmadan sacın altında kalan her yerini sıkarak boyama işlemini gerçekleştirdim. Aynı şekilde eğimli köşeleri ve diğer ulaşılması zor noktaları da boyayarak kurumaya bıraktım. Sonucun bu kadar güzel olacağını açıkçası ben de düşünmüyordum. Gördüğünüz gibi yüzey kalitesi gerçekten tatmin edici. Sac üzerindeki işlemlerimiz bittikten sonra araç tavanındaki kesim noktalarını belirlemek için daha öncesinde orijinal sunrooflu bir araçtan aldığım ölçüleri referans alarak elimdeki şablonu defalarca ölçerek aracımın üzerine yerleşimini yaptım. Kağıt bant kullanarak şablonun kesim noktalarından aracın tavanına boydan boya bant çekerek işaretlemeye hazır hale getirdim. Şablonu kullanarak bir kalem ile kesilecek yerlerin tamamını çizdim. Gördüğünüz gibi kesim noktaları da bu şekilde olacak. Şunu da belirtmek isterim ki daha sonra kaportacı ustamız bu çizgileri yaklaşık 1,5 santim daha içeri taşıyacaktır. Kesim öncesinde tavan döşemesi, koltuk ve diğer trim aksamlarının sökülmesi işlemlerine de başladım. İlk olarak aracın A ve C sütunundaki kaplamaları tırnaklarından kurtararak aldım. Tavandaki elciklerin de vidalarını teker teker sökerek bunları da yerinden çıkarttım. Güneşliklerde bulunan makyaj lambasını ve soketini çıkartarak bir köşeye koydum. Güneşlikleri de sökmek için menteşe noktalarında bulunan vidaları sökerek boşa çıkan güneşliğin aydınlatma soketini çıkartarak yerinden kurtardım. Son olarak tavan lambasını da dikkatli bir şekilde söküp soketini çıkartarak tavan döşemesini söküme hazır hale getirdim. Döşemeyi her bir noktasından biraz açarak yerinden gevşemesini sağladım. Tamamen tavandan kurtardıktan sonra arka sol kapının olduğu yerden hiçbir yerine zarar vermeden döşemeyi dışarı çıkartmayı başardım. Taşlama tozunun koltuklara zarar vermemesi için bunları da sökmek için ön koltuktan işe başladım. Koltuğu tutan ön tarafındaki 2 somun ve arkadaki 2 civatayı sökerek altındaki konnektörleri çıkartarak dışarı aldım. Burada emniyet kemerinin civatasını sökerek koltuğu tamamen boşa aldıktan sonra arka koltuklarda söküm işlemine devam ediyorum. Alt kısmı klipslerinden kurtardıktan sonra sırt kısmı sökmek için emniyet kemerlerinin civatasını sökerek koltuğu aynı şekilde klipslerinden kurtararak yerinden çıkarttım. Sağ ve sol direkte bulunan fitilleri de yerinden çıkartarak sileceklerin söküm işlemine başlıyorum. Kaportacının isteği üzerine ön cam söküleceği için buradaki trim aksamları ve somunları sökerek silecek kollarını yerinden çıkarttım. Her türlü toz ve pisliğin önüne geçmek için ise aracın kapılarını, iç kısmını ve torpidoyu bir pat pat naylonla kapladım. Gördüğünüz gibi kaplama bu şekilde zemine yapıldı. Ancak daha sonra kaportacıda camlar dahil ve zemin battaniye kaplanarak korumanın daha kalın olması sağlanacaktır. Daha önceden aldığımız sunroof mekanizmasının üzerinde bulunan sacı da kaportacıda lazım olacağından hem sacın hem de perdenin söküm işlemi için evde birkaç ameliyat yaptım. İlk olarak perdeyi boşa alarak sacı tutan 3 adet somunu teker teker söktüm. Ön tarafta bulunan tors başlı cıvataları da çıkartarak sunroof sacının tamamen boşta kalmasını sağladım. Kenarlarındaki ayaklardan kurtardıktan sonra sacı bir köşeye alıp perdenin döşemesi de pek iyi olmadığından kaplama yapılması için onu da sökmeye karar verdim. Sağ ve solda bulunan tüm tors başlı cıvataları sökerek perdenin raylardan kurtulmasını sağlayarak yerinden çıkarttım. Gördüğünüz gibi perdenin döşemesi temiz gözüküyor ama kenarlarından artık sarkma yapmaya başlamış. Bunu da daha sonra diğer aksamlar ile kaplanması için bir köşeye aldım. Yaptıracağım işlem standart dışı bir iş olup her kaportacının yanaşmaması, bazılarının ben yapamam demesi veya abi o öyle olmaz, tavanı direklerden keselim daha iyi olur diyen esnaflarımızı eleyerek bir tanıdık vasıtasıyla Pendik sanayi sitesinde bulunan Hanifi ustamızın yanına geldim. Asıl işi klasik araçlar ve saca şekil vererek olmayan parçaları yapmak olan ustamız ile fiyatta anlaştıktan sonra aracı ona teslim ederek ben onun çıraklığını yapmaya başladım. O projeyi incelerken ben de aracın camları ve diğer kısımlarını usul usul kapladım. Hazırlıklar yapıldıktan sonra cam söküm işlemi için ustalarımız işe koyuldu. Söküm işlemi sırasında maalesef ihtimaller dahilinde de olsa camımız çatladı ve kullanılamaz hale geldi. Bu noktada tek temennim ise kırılan camın orijinal olmamasıydı. Aracın kaportası bitene kadar yan sanayi cam siparişi vermektense ilk olarak E36 E46 orijinal çıkma sayfasının sahibi Sinan'ı aradım. Çeyizlik mallar bölümünde cam olduğunu ancak
parçaya kendi aracı için yedek olarak ayırdığını söyleyince öyle iş mi olur diyerek dükkanına giderek orijinal logolu camı aldım. Bu camı da daha sonra takılmak üzere camcıya teslim ederek tekrar kaportacının yolunu tuttum. Hanifi ustamız da bu arada güzelce düşünüp sacı benim oluşturduğum şablona göre biraz daha küçülterek araç üzerine yerleştirerek koordinatlarını belirledi. Bismillah deyip ilk taşlama vurulduğunda yüzümdeki heyecan ve korku sanırım belli oluyordur. Kesimdeki hatadan ziyade ölçülerdeki milimetrik hatalar sunroof boşluğunun sapmasına ve bu da gerek orijinallik yönünden gerekse mekanizmanın vidalama noktalarındaki sapmaya kadar birçok olumsuzluk oluşturacaktı. Her neyse tavan sacımız dört bir taraftan kesildikten sonra ortadaki kuşağa mastikle fabrikasyon olarak yapıştırıldığı için bir kaynak aleviyle hafif hafif ısıtılarak mastikten kurtulmasını sağlayarak sacı yerinden çıkarttık. Tavan sacının tam ortasında bulunan destek kuşağını da punto noktalarından ayırarak yerinden çıkarttık. Burada güvenlik yönünden aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Çünkü bu kuşak sunroofsuz BMW'lerde tam ortada dururken sunrooflu olanlarda ise boşluğun hemen arkasında olduğundan bizim de ekleyeceğimiz sacla beraber orijinal konumuna yerleştirilecektir. Böylece statik ve orijinal açıdan bakıldığında herhangi bir fark olmayacak. Mekanizmadan söktüğüm sunroof sacı kaynak yapılacak parçaya yerleştirilip eğim ve boşluklarına bakılarak ufak hataları ustamız tarafından giderildi. Tavanda kaynak yapabilmemiz için buraya bir boya sökücü sürülüp biraz beklenerek kaynak yapılacak alan spatula ile kazılarak sacın üzeri temizlendi. Daha sonra sacımızı aracın üzerine koyarak ufak bir prova yaptığımızda her şeyin güzel olduğunu görünce tavandaki boşluğu emniyet amacıyla şablona göre biraz daha küçük kesmiştik. Ufak ayarlamaları yapıp her bir bölümü tekrar taşlama ile keserek sacı yuvaya geçecek şekilde boşluğunu oluşturduk. Sacın alttan kontrolünü yaptığımızda ise gördüğünüz gibi direkteki boşluklar eklediğimiz sacdaki yerlerine sorunsuz şekilde denk gelmektedir. Ufak bir sapma bile olsaydı bu noktalarda çakışma olacağından sunroof mekanizmasının montajında kesinlikle sorun oluşturacaktı. Zaten BMW sunrooflu ve sunroofsuz araçlarda bu direklerin yapısını aynı bırakmış. Bu da bizim işlemlerimizi oldukça kolay kılıp tavan sacı kesme haricinde herhangi başka bir yere kesme işlemi yapmamış olduk. Sacın boşluğu ayarlandıktan sonra gazaltı kaynağıyla birkaç noktasından puntolandıktan sonra ölçüler kontrol edilip tüm çevresi tavan sacına alına gelecek şekilde kaynatıldı. Kaynak işleminde gazaltı kaynağı kullanılarak sacda herhangi bir çekilme durumunun da önüne geçmiş olduk. Kaynak işlemi bitince sonucu da bu şekilde oldu. Atılan puntaların çıkıntılarını temizlemek için bir zımpara taşı kullanılarak tüm kaynakların pürüzsüz olması sağlandı. Daha sonra lehimin daha iyi tutması ve yayılması için Würth lehim pastası birleşim yerlerine güzelce sürüldü. Oksi asetilen aleviyle bu pasta yüzeye güzelce dağıtılıp lehime hazır hale getirildi. Sızdırmazlığı önlemek için tüm ek yerleri lehimle doldurularak boşluklar göründüğü üzere en ince noktasına kadar kapatıldı. Lehimden kalan pürüzlü yüzey yine zımpara taşı ile güzelce temizlendikten sonra boya öncesi tavanımızın üst yüzeyi düzgün bir hale getirilmiş oldu. Bu işlem sacın her bir bölümüne yapılarak tüm ek yerleri düzgün bir şekilde kapatılmış oldu. Eklenen sacın alt tarafındaki sunroof'un vidalanacağı yerler de orijinal direkteki konumuna daha önceden gravül ile kaynaklarını kestiğim noktalardaki gibi teker teker kaynatıldı. Böylece hem üstten hem de alttan birleştirme yapılarak kaportadaki işlemlerimiz bitti. Aracın ön ve üst tarafı açık bir şekilde püfür püfür kısa bir yolculuk yaptıktan sonra boya için doğruca Kaynar Oto'ya geldim. Burada ilk işimiz kaynak yerleri komple fiberli ve polyester macunla kaplanarak kurumaya bırakıldı. Macunun fazla gözükmesi gözünüzü korkutmasın. Buralar zımparalandıktan sonra neredeyse %80'i tamamen gitti. Kalan kısımlarda çok ince bir katman oluşturdu diyebilirim. Tavan astarlandıktan sonra tekrar ufak hatalar kontrol edilip yeniden bir yoklama macunu çekildi. En son astar tekrar atılıp zımparalandıktan sonra aracımız fırında güzelce kaplandı. Ayna kapaklarımın da durumu kötü olduğundan elimde çıkma, tırnakları sağlam olan kapakları da boyatmak için boyacıya getirmiştim. Burada sunroof sacı ve kapaklar da astarlandıktan sonra boya almak için doğruca malzemeciye geçiyoruz. Burada da daha önceden yaptığımız gibi aracın boya koduna göre herhangi bir renk tonu ayarlaması yapmadan boyayı hazırlatmaya başladık. Yakın zamanda aracın diğer kısımlarını da keyfe keder boyatacağımdan ötürü fabrikasyon rengi üzerinde oynama yaptırmak istemedim. Boyamız, vernik, tiner ve sertleştiricilerimiz hazır olduktan sonra doğruca boyahanenin yolunu tutuyoruz. Tavanı boya öncesinde bir mumlu bez ile silerek yüzeyin boya öncesi son hazırlığında yapıyoruz. Boyayı tabancaya doldurup fırını çalıştırarak ilk başlangıcı yaptık. Boyanın kalitesi, kapatıcılığı ve canlılığı gerçekten çok hoşuma gitti. Sadece tavan için yaklaşık yarım kilogram boyayı 3 kat olacak şekilde ve her kat arası yaklaşık 20 dakika bekleyerek Yüksel ustamız tarafından atıldı. Aynı işlemler sunroof sacı ve ayna kapaklarına da yapıldı. Boyama işlemi bittikten sonra verniği hazırlayarak tabancaya dolumunu yaptık. Gördüğünüz gibi vernik boyaya
aracımıza daha fazla parlaklık ve canlılık kattı. Vernikleme işlemini de tam 3 kat olacak şekilde güzelce uygulandı. Boyama işleminde olduğu gibi ayna kapaklarımız ve sunroof sacı da boyanarak işlem tamamlandı. Normalde boyacılar da akşam boyayıp sabahında pastacılığa yaparak aracı teslim ediyorlar. Ancak yeni atılan boyada solvent buharlaşması devam ettiği için eldeki imkanlarım neticesinde yaklaşık 45 gün sonrasına pasta cilasını yaptıracağımı ustama ilettim. Her ne kadar bizler için iyi olmasa da bu aralar İstanbul'da kavurucu sıcaklar olduğundan boyanın kemikleşmesi açısından iyi olacaktır. Ertesi gün Yüksel abiyle hesabı kapattıktan sonra aracın camını taktırmadan önce torpide ile cam arasında kalan yüzeyin solukluğunu gidermek ve koruma sağlamak amacıyla burayı güzelce temizleyip bir torpido boyasıyla boyamaya başladım. Her bir noktayı güzelce boyadıktan sonra bir süre kurumaya bırakıp buradan da doğruca camcının yolunu tuttum. Cam montajı için Kardeşler Otocam'da Mehmet ustamızın yanına tekrar geldim. Sinan kardeşimden aldığım orijinal çıkma camı burada tezgaha alıp üzerindeki eski silikon artıkları güzelce temizlendi. Cam yüzeyi güzelce kontrol edilip temizlendikten sonra özel bir solüsyon yapışma noktalarına bir sünger aracılığıyla boydan boya sürüldü. Yapıştırıcı silikon da bu aşamadan sonra Mehmet ustamın hassas işçiliğiyle homojen bir şekilde camın ilgili noktalarına sürüldü. Çok dikkatli bir şekilde cam alınıp araç üzerine yerleştirilerek kontrolleri yapıldı. Sağ, sol ve yukarı aşağı ayarı yapıldıktan sonra cam bir bant ile şaseye sabitlenerek kurumaya bırakıldı. Normalde hemen hareket edip gidebileceğim söylense de ben garanti olsun diye yaklaşık 3 saat bekleyerek biraz kurumasını sağladım. Daha sonra yavaş yavaş aracı sarsmadan hareket ederek evin yolunu tuttum. Artık bundan sonraki işler benlik olduğundan adım adım işlemlerime başladım. Aldığım çıkma sunroof mekanik ve kozmetik olarak çok temiz olsa da elektrik sisteminde ufak bir pürüz vardı. Burada soketin takıldığı yuvanın plastikleri kırılmış ve kabloların yükü doğrudan pinlere biniyordu. Bu da pinlerin yamulması, soketin kolayca çıkması veya ters takılma gibi olumsuz durumları beraberinde getirebilirdi. Soketin ölçülerini bir kumpas ile alarak AutoCAD programında çizdiğim şablonları karton mukavvayı lazerde keserek birkaç deneme yaptım. Hataları giderdikten sonra bu sefer plexi kullanarak tüm parçaları tek tek keserek yuvaya yapıştırmasını yaptım. Sağlam olması adına yapışma yüzeylerini de artırmak için biraz daha büyük bir yuva yaparak gördüğünüz gibi soketin sorunsuz takılmasını sağladım. Hem ses yalıtımı hem de tavan sacına tokluk kazandırması için yalıtım yapmadan da geçmek istemedim. Zaten aracın orijinal tavan döşemesini sökerken de tavanda 2 adet yapışkanlı yalıtım vardı. Bunlara ekstra olarak sacın altına bitüselt kullanmayı düşündüm. Her ne kadar takipçilerim arasında sıcaktan akabilir, sorun oluşturabilir dense de bir kere yapıştırmış olup tekrar sökmesi de zor olunca hiç ellemedim. 45 gün boyunca kavurucu güneşin altında tavan boyası kururken gözümde bir yandan yalıtımdaydı. Çok şükür korktuğum başıma gelmedi ve yalıtımda akma, sarkma gibi olumsuz durum olmadı. Yalıtım performansını artırmak için eski yalıtımı da uygun şekilde keserek bitüselfin üzerine bali kullanarak güzelce yapıştırdım. Malum araç eski ve hiç sevmediğim yüzeysel paslanmaları tavan döşemesini sökünce küçük küçük 8-10 bölgede görünce ilerlemesini engellemek için çalışmalarımı bu yönde ilerlettim. Tüm pasları tek tek zımpara yardımıyla güzelce temizledikten sonra sacın açık kalan yüzeylerine bölgesel olarak astarlama yaptım. Bu noktada reklam olarak algılanmasını istemiyorum ama daha önceden alıp kullandığım ve pas üstünde bile doğrudan kullanıldığında çok güzel koruma sağlayan Hammerite gri pas üstü boyasını alarak astarlanan tüm noktalara bol bol uyguladım. Aracımın rengi de gri olduğundan renk tonu konusunda herhangi bir sırıtma olmadı. Aracın boya koduna göre daha önceden yaptırdığım sprey oto boyasıyla da pastan temizlenmiş yüzeyleri tek tek boyayarak temiz ve düzgün gözükmesini sağlayarak uzun yıllar korozyondan uzak kalmasını hedefledim. Tavanın hem yalıtımı hem de pas koruması yapıldıktan sonra sunroof mekanizmasının daha önceden provasını yapmadığım için büyük bir heyecan ve korkuyla yerine yerleştirmeye başladım. İçeri yerleştirmesi tek başıma oldukça zordu. Aslında ağır değil ama köşelerdeki sivri noktalar ebatının büyüklüğü manevra kabiliyetimi epey daralttı. Konumunu belirleyip birkaç vidasını sıktıktan sonra mekanizmanın tavana montajı kısmen yapılmış oldu. Sunroof sacını da dikkatli bir şekilde çizmeden yerine yerleştirerek gözle kontrole başladım. Şu ana kadar yapılan işlemlerde özellikle ölçülerin alınması ve kesimde yapılacak milimetrik hatalar olsaydı özellikle aracın arka direğinde bulunan fabrikasyon montaj delikleri tam ortadaki yerine gelmezdi. Buradaki korkumuzu giderdikten sonra her an yağmur yağma ihtimaline karşı aracın içerisine havuzdan su akmasın diye daha önceden BMW sunroof'tan temin ettiğim hortumları montajlamaya karar verdim. BMW araç şaselerini üretirken sunrooflu, sunroofsuz olarak ayırmadığı için su giderlerinin olduğu delikler ve konumları benim aracımda da olduğundan bu noktada işim kolay. İşim kolay ama tesisatı çekmek bir hayli zor. İlk olarak bagajda bulunan sağ ve soldaki tüm döşemeleri sökerek hortumun dışarı çıkartılacağı noktalara ulaşıyorum. Arka direkteki yerinden hortumu sokarak doğruca arka bagaja ilerlemesini sağladım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi ufak paslanmaları da görünce buraları da güzelce temizleyip pas üstü boyasıyla
boyasıyla boyayarak koruma altına aldım. Şase üzerindeki tapayı alıp buradaki delikten gelen hortumu geçirerek arka sağ tarafın tahliyesini gerçekleştirmiş olduk. Aynı işlemi sol taraf için de yaptığımızda yine aynı noktada bulunan tapayı çıkartarak hortumu buradan dışarı vermiş olduk. Arka direkteki hortumların orijinal kelepçelerini de taktıktan sonra bagaj döşemelerini yerine takıp arka tahliyeleri komple bitirdim. Ön tahliyeler için ise işler biraz karışık. Çünkü BMW markası E36 araçlarda ön tahliyeleri direk içerisinden geçirip hortum uçlarını marş bel içerisine verdiğinden yaşlı ve sunrooflu E36'ların hepsinde bu bölgede çürüme ve kopmalar mevcut. Ben de bir takipçimin verdiği tavsiyeler üzerine kendisinin bilgisi ve tecrübesinden yararlanarak hortumun ucunu komple dışarı çıkarmaya karar verdim. Kendisinden aldığım fotoğraflarda gördüğünüz ölçüler neticesinde ben de kendi aracımdaki konumunu belirledim. Bir şarjlı ve kademeli matkap ucuyla hortum çapına göre her iki tarafın deliğini deldim. Aslında ilk hedefim yukarıdan hortumu salınca aşağı gelen ucu hoparlör arkasından yönlendirme yaparak alttaki delikten çıkartmaktı. Ancak bu iş hiç ummadığım kadar zor oldu. Hem çalışma alanının çok dar olması hem de hortumun biraz kısa olması işi epey zorlaştırdı. Yaklaşık 1 saatlik uğraşın sonucunda baktım olmayacak, daha önceden bana incelemem için gönderilen ve reklamını yapmış olduğum Launch arıza tespit ile Launch videoskop cihazlarını alarak kurulumunu yaptım. Kamerayı deldiğim delikten göndererek yanına da bir hırsız mıknatıs yerleştirdim. Yukarıdan hareket ettirerek yönlendirdiğim kılavuz hortumu alttan mıknatıs ile yakalayarak delikten çıkarmayı başardım. Daha sonra orijinal hortumun ucuna kaliteli bir su hortumu 30 santim civarında ek yaparak alttan çıkmasını sağladım. Hortumu çıkartmadan önce delinen yerin paslanmaması adına yüzey güzelce temizlenip astarlandıktan sonra daha etkili olması için buraları da 2-3 kat olacak şekilde gri pasüstü boya ile güzelce boyadım. Bu işlemleri sol taraf için de yaparak buranın hortumunu da aynı şekilde kanaldan geçirterek alttan çıkmasını sağladım. Sürülen boyalar kuruduktan sonra hortumun etrafındaki boşluğu kapatmak için lastik grommet kullanmayı tercih ettim. Uygun ölçüde hortumun çapına göre ortasını deldikten sonra araç tabanında açılan deliğe bu tapayı yerleştirdim. Daha sonra siyah silikon ile sızdırmazlığı sağlamak için tapanın ve hortumun etrafına uygulama yaptım. Yine kuruma için bir süre bekledikten sonra bu bölgeyi tamamen sırıtma olmasın diye siyah oto boyasıyla güzelce boyadım. Gördüğünüz gibi hortumların tabandan çıkan uçlarını da 45 derece ön tarafa doğru eğimli olacak şekilde kestim. Kesimi bu şekilde yapmamın sebebi ise Instagram adresinde detaylıca anlattığım Daniel Bernoulli prensibinden yararlanmaktı. Sonuç olarak su giderlerinde yapmış olduğum bu dokunuşlarla hem marşpiyel çürümesinin önüne geçmiş olduk hem de giderlerin temizliği de daha kolay olmuş olacak. Su giderlerini test etmek için üst taraftan biraz su dökerek yaptığım kontrollerde sorunsuz şekilde suyun önden ve arkadan aktığını görmek mümkün. Sonucun güzel olduğunu görmek, verilen emeğin karşılığını almak bir nebze de olsa yorgunluğumuzu alıyor. Şimdi de mekanik işler bittikten sonra biraz daha ufak tefek ve kozmetik olarak hoş duracak çalışmalara ağırlık verdim. Aracım kaportadayken ben de sunroof kumandası ve tavandaki diğer opsiyonlar için biraz arayışa girdim. Orijinal sunroof kapağında bulunan buton çok basit olduğundan ve BMW'nin 7-5 serilerinde bulunan mikrofon, SOS tuşu ve Homelink garaj kumanda paneliyle çift kademeli sunroof tuşunu tam set olarak eBay üzerinden Amerika'daki bir satıcıdan buldum. Yaklaşık $50 ürün fiyatı, $60 kargo ve 400 Türk lirası da vergi vererek ürünlerin siparişini geçtim. Gördüğünüz gibi ürünlerin kozmetiği çok güzel ve tavanda hoş duracağından şüphe yok. Yalnız aldığım düğmelerde soket olmadığı için kendi kablo hurdalığımı biraz kurcaladım. O kadar şanslıyım ki kabloları uzun şekilde SOS ve Homelink tuşlarının soketlerini teker teker tam uyumlu olarak buldum. Kullanacağım sunroof sistemi düğme ve panellerin şemalarını inceleyerek elektrik tesisatını güzelce hazırlayıp komple bez bantla sararak tavan ve direkteki orijinal yerlerinden geçirerek montajını yaptım. Araç beynindeki bağlantıları da bir çıkma soket alıp buradaki pinleri kullanarak beyne girişini sağladım. Böylece kumandadan sunroof'u açmak veya kapatmak istediğimizde herhangi bir sorun olmayacaktı. Tavandaki mikrofon için ise almış olduğum 5 ve 3,5 metrelik AUX uzatma kablolarını da araç radyosu ve GSM GPS takip cihazına takarak dişi soketleri tavana kadar ulaştırdım. Böylece ileride mikrofon bozulması durumunda kullanıcı kapağı açıp doğruca mikrofonları değiştirerek arızayı çözebilmiş olacak. Ayrıca hazır tavan döşemesi montajlanmamışken aracımda kullanacağım kayıt kamerası için kablo karmaşası olmasın diye AliExpress'ten Type-C şarj cihaz devresi ve tavan döşemesine monte edebileceğim dişi Type-C şarj soketi sipariş ettim. Şarj modülünü makaronla kaplayıp bağlantısını soketli şekilde yaparak tavanda uygun, ulaşılabilir bir boşluğa yerleştirdim. Dişi Type-C soketi de tavan döşemesi kaplanmadan ön taraftaki uygun bir boşluğa ölçüsü alınarak bir gravür yardımıyla yuvasını açtım. Kaplandıktan sonra görünümü de bu şekilde olup kısa bir kablo ile kameranın beslemesi yapılarak ön konsoldaki dağınıklığın da önüne geçilmiş oldu. Tavan
döşemesi takılmadan önce yan direklerde bulunan lastik tapaların bir kısmı yok, bir kısmı da gördüğünüz gibi dokunmadan parçalanıyordu. Burası için de yine AliExpress'ten 40 adet 25 mm'lik lastik tapa veya diğer bir adıyla grommet halka sipariş ettim. Yuvalara bu tapaları tek tek montajlayarak gerek ses yönünden gerekse kozmetik olarak buraların kapatılmasını sağladım. Sunroof sacının montajını bitirmeden önce de videonun başında göstermiş olduğum sunroof sacı üzerindeki deriyi tekrar yerine yapıştırmak için alt tarafına güzelce yapıştırıcıyı sürdüm. Biraz bekledikten sonra deri kaplamayı sac üzerine hizalayarak uygun noktalardan bastırıp yapışmasını sağladım. Bazı noktalardan kalkma yapmasın diye de üzerini baskıya alıp kenarlarından işkenceyle yaklaşık 12 saatlik kurumaya bıraktım. Kuruma işleminin ardından derinin rengi gözüme biraz soluk geldiğinden elim değmişken buranın da maskelemesini yaparak bir deri boyasıyla güzelce boyadım. Boya kururken ben de sacın kenarlarına takılan plastik rüzgarlıkları çok pis olduğu için yıkamaya başladım. Parçanın üzerindeki tüm kirleri arındırdıktan sonra zamanla solan yüzeyini canlandırmak için boyama işlemlerine başladım. Mat siyah bir sprey boyayla 2 kat olacak şekilde alt ve üst tarafını boyadım. Bu parçamız da görüldüğü üzere sıfır gibi oldu. Boya kuruduktan sonra rüzgarlıkları da yerine takarak sunroof'un montajı için tekrardan araç başına geçtim. Sacın yerleşimini yaptıktan sonra alt taraftaki somunları sıkarak yerine sabitledim. Ön tarafında bulunan 2 adet cıvatayı da yerine taktıktan sonra biraz ayar yaparak sunroof sacının montajını sonlandırdım. Şimdi sırada ise sunroof sacı ile tavan arasında bulunan su girmesini ve rüzgar sesini doğrudan etkileyen sunroof fitilini almak için doğruca BMW deponun yolunu tuttum. Sağ olsunlar kadife desenli orijinal fitili temin edip bana teslim ettiler. Epey pahalı olmasına rağmen orijinal seçmemdeki sebep ise yan sanayi fitillerin zamanla ayrılması, bombe veya ses yapması yüzünden tercihim bu yönde oldu. Birçok orijinal ve yan sanayi BMW parçalarını bulabileceğiniz BMW depoya parça sponsorluklar için teşekkürlerimi sunarım. Fitilin yapışacağı kanalı güzelce temizleyip fitilin çift taraflı bandını açarak elimle kontrol ederek yavaş yavaş bastırarak yapıştırdım. Ufak hataları giderip elimle güzelce baskılayıp son kontrolleri yaptıktan sonra sunroof'u kapatıp güneş altında fitilin iyice yapışması için yaklaşık 24 saatlik baskıya bıraktım. Kendi tavan döşemem sunroofsuz olduğu için yeni tavan döşemesi arayışımda sağ olsun E36 E46 orijinal çıkma parçanın sahibi Sinan kardeşim projeye destek olmak için bir babalık yapıp tavan döşemesini ücretsiz olarak ayarladı. Kendi Instagram adresinde de BMW marka araçların kupon ve çıkma parçalarını güncel olarak yayınlamaktadır. Tavan döşemesini aldıktan sonra adresimiz işini hakkıyla ve özenle yapan restoran park sahibi Emre kardeşimin mekanı oldu. Sunroof perdesi, tavan döşemesi ve pandizotun kaplanması için katalogdan orijinale yakın bir kumaş seçerek süreci başlattık. Tavan döşemesinde bulunan hataları giderip güçlendirmesini 2 kat epoksi uygulaması ile Emre ustamız güzelce yaptı. Gördüğünüz gibi tavan döşemesinin ve direklerdeki kaplama işçiliğini zaten anlatmaya gerek yok. Sırıtma olmasın diye kaplaması solmuş pandizotu da sökerek buranın da kaplamasını aynı desende kendisi yaparak hazır hale getirdi. Son olarak taba renginde BMW Sunroof'tan hediye olarak aldığım sunroof fitilini de kirli olduğu için güzelce yıkayıp temiz hale getirdim. Emre ustamız bu fitilin de boyamasını yaparak renk değişimini gerçekleştirdi. Kendisi aynı zamanda deri koltukların renk değişimini, tamirini ve BMW araçlarının restorasyon işlemlerini de yapmaktadır. Döşemelerin ve fitilin montajı yapıldıktan sonra sonucu sizlerin beğenisine bırakıyorum. Kaplama işleminden sonra sunroof motor kapağının tasarımı için de biraz kafa yormak gerekliydi. Çünkü orijinal kapağı benim takacağım tuş ve panellerin boyutlarından dolayı kapağı yerine oturtturmak imkansız diyebilirim. İlk olarak neler yapılabilir, nasıl olur diye AutoCAD programında orijinal kapağa göre ölçüler alınıp bir çizim oluşturdum. Oluşturduğum taslak çizimi lazer kesim makinemde bir mukavvayı keserek hem düğmelerin oturma şekline hem de kapağın döşemedeki yerine birkaç prova yaptım. Daha sonra ufak hataları giderip AutoCAD programında şablonun nihai çizimini oluşturarak lazer kesicide plexiyi kesmeye başladım. Orijinal kapaktaki bükümleri vermek ve orta kısımdaki ovalliği yapabilmek için iki sunta parçasını birbirine vidalayarak plexinin girebileceği bir kalıp oluşturdum. Böylece plexiyi araya sokup ısıtarak istediğim şekilde bükme işlemini yapabilecektim. Ancak bu kalıbı kullanarak sıcak hava istasyonu ile bükmeye çalışsam da maalesef başarılı olamadım. Sıcak hava istasyonundan gelen hava yeterli olmadığı için hemen bir hırdavatçıya giderek kendime epeydir ihtiyacım olan ancak bir türlü bütçe ayırıp da alamadığım ısı tabancasını satın aldım. Sıcak hava sorununu çözdükten sonra tahmini olarak mümkün olan en az açıyla kesilen plexiyi büktüm. Tabii ki işin bu noktasına gelene kadar birçok deneme yanılma yaparak epey plexiyi çöpe attım diyebilirim. Özellikle eğimi vermek için oluşturduğum iskelet yapı, tost makinesinde ısıtarak şekil vermeler vesaire derken istediğim formu yakalamak beni epey uğraştırdı. Kapağın eğimine göre yan boşluklara yapabilmek için ise bir kağıda kapağı dayayarak kalemle şablon oluşturdum. Oluşturduğum şablonun fotoğrafını çekerek AutoCAD programına aktardım.
Resmin kalemle çizilen yerlerinden referans alarak AutoCAD'de istediğim yan panelin bölümlerini de oluşturdum. Bu parçalar ile birlikte diğer ufak tefek bölümleri de kesip hepsini kapağa yapıştırdım. Sonuç olarak gördüğünüz gibi parçamızın yapısı bu şekilde. Artık kapağımız hazır olduğuna göre kaplama için kumaşın yüzeye daha iyi yapışması adına her tarafını güzelce zımparaladım. Tavan döşemesini kapladığım kumaştan aldığım fazlalıklar ile kapağa uygun olacak şekilde bir bölümünü kesip aldıktan sonra yüzeye yapıştırıcıyı bir fırça yardımıyla sürdüm. Yavaş yavaş ve emin adımlarla hata olmayacak şekilde kumaşı gerek gerdirip gerek elimle baskılayarak kaplama işlemini gerçekleştirdim. Özellikle uç kısmındaki kanallı bölgeyi ince bir cetvelle tarayarak kumaşın iyi bir şekilde yapışmasını sağladım. Buton boşluklarını da bir maket bıçağı ile keserek kumaşı içeri katlayarak kaplama işini sonlandırdım. Gördüğünüz gibi düğmeler ve panel takılınca çok hoş bir görüntüye sahip olduğunu düşünüyorum. Kapakla işimiz bittikten sonra kullanacağım sunroof düğmesinin çalışma mantığı ve takıldığı sunroof sistemi benim aracımdakinden tamamen farklı bir yapıya sahip. Dolayısıyla direkt takıp kullanamayacağım için benim takacağım sunroof düğmesindeki sinyalleri orijinal düğmedeki sinyallere çevirebilecek bir devreyi Easy Ada programında tasarladım. Tasarladığım bu devreye tek tuşla kapanma veya yukarı açılma gibi fonksiyonları da ekleyerek mümkün olduğu kadar en küçük boyutlardaki bu devreyi GLC PCB firmasından 5 adedine $2 ödeyerek siparişi geçtim. Eğer kartların rengini yeşil olarak seçerseniz 24 saat içinde üretilip kargolanıyor. Farklı renk olması durumunda ise bu süreç artı 24 saat olarak uzayabiliyor. Paket elime ulaştığında kartları kontrol edip dizgi işlemini heyecanla gerçekleştirdim. Şanslıyım ki yaptığım testlerde düğme ve devre sorunsuz şekilde çalıştı. Devrenin kutulamasını yaptıktan sonra ilerleyen zamanlarda olası müdahalelerde pin tanımlamalarını göstermek için Photoshop'ta tasarladığım etiketin çıktısını alarak kutu üzerine yapıştırdım. Daha sonra bu devreyi sunroof kapağı altındaki uygun bir boşluğa yerleştirerek montajını tamamladım. Böylece sunroofumuz kullandığım bu devre ve düğme ile tek tuşlu açma kapama özelliğine de kavuşmuş oldu. Silecek ve altında bulunan bakalitle iç trim aksamlarının vidalarının yüzeylerinde eskime olduğu için bunları da boyamadan takmak istemedim. Gördüğünüz gibi güneş altında kalan bakalitin rengi solmuş ve sileceklerde de zamanla oluşan kılcal çizikler mevcut. Bunların hepsini mat siyah bir boyayla akıtma yapmadan teker teker boyadım. Aynı şekilde tornavida izi oluşan vidaların baş kısımlarını da boyayarak daha güzel gözükmesini sağladım. Tavandaki trim aksamlarının tekrar montajlanmasını ve bazı küçük detayları sanırım anlatmaya gerek yok. Kapı fitilleri de çok kirli olduğundan bunları lavaboda bol sabunlu su ile güzelce fırçalayıp tüm pisliklerden arınmasını sağladım. Bu arada yan ve arka cam fitillerinin takıldığı yuvalar da çok pis ve ufak tefek paslanmalar da oluşmuştu. İnatçı kirleri tinerli bezle temizleyip noktasal pasları da bir zımpara ile tek tek kazıdım. Daha sonra buraları da antipas ve astar ile boyayarak oksijenle temasını kestim. Tüm fitillerin geçtiği kanalları güzelce maskeleyerek buraları aracın kendi sprey boyasıyla adım adım boyadım. Görüldüğü üzere yüzey temiz ve pürüzsüz olarak ilk günkü gibi çıktı. Boya kuruduktan sonra tavan fitillerini yerine takıp cam fitilleri ise eskidiği için kullanmak istemedim. Universal olarak aldığım fitiller aracımın arka camına tam oturarak orijinale göre çok daha güzel oldu. Ufak tefek işler bittikten sonra daha önceden bahsettiğim gibi aracımızın pasta cilasını boyadan hemen sonra yaptırmamıştım. Yaklaşık 45 gün kavurucu yaz sıcağında boyanın güzelce kurumasını beklerken ben de az önce bahsettiğim işlerin hepsini bu süreçte acele etmeden yaptım. Pasta cila için tekrar Yüksel abinin yanına geldikten sonra ilk işlem birçoğunuzun bildiği gibi zımparalama işlemi 2000 ve 3000'lik zımpara ile yapıldı. Tavan bir bezle temizlendikten sonra önce kalın pasta ile daha sonrasında da ince pasta ile güzelce pasta işlemi yapıldı. Sadece tavan bile olsa işlemler nereden baksanız hemen hemen yarım gün sürdü diyebilirim. Görüldüğü üzere tavanın parlaklığı ve pürüzsüzlüğü gerçekten güzel oldu. Bu kadar emek verdikten sonra tavanımızı güneş yanıkları ve kuş pisliğinden korumak adına PPF kaplama için adresimiz Üsküdar'da bulunan Tokyo Garaj oluyor. Burada Salih ustamız ile biraz istişare ettikten sonra Prime K PPF kaplamayı tercih ederek uygulamaya başladık. Aracımız ilk başta güzelce yıkandıktan sonra tavan temizliği kil ile yapıldı. Kaplama için tavanın en ve boy ölçüleri alındıktan sonra kaplama uygun ölçüde kesilip hazır hale getirildi. İlerleyen zamanlarda sökümün kolay olması için de Salih ustam tavan yüzeyine bir cila sürerek olası boya kalkmasının önüne geçmeyi hedefledi. PPF kaplamamız koruyucu naylonundan söküldükten sonra ıslatılarak tavan üzerine dikkatlice serildi. Ustalarımızın çalışmasıyla hava kabarcıkları alınarak kaplamanın güzelce yapışması sağlandı. Köşelerdeki fazlalıklar da kesilip en son kurutma yapılarak kaplama işlemi son buldu. Görüldüğü gibi parlaklık ve hissiyatı gerçekten çok güzel. Yaptıkları işçilik ve misafirperverlikleri için Tokyo Garaj'a teşekkürlerimi sunarak buradan ayrılıyorum. Daha önceden aracıma bağlamış olduğum otomatik cam kapama modülündeki yüksek hızda camları kapatma özelliğini ufak bir yazılım güncellemesiyle sunroof'u da aktif hale getirdim. Böylece ayarlanan hız limitinde sunroof ve camlar bir defaya mahsus olmak üzere modül tarafından otomatik olarak sesi engellemek için kapatılmaktadır.
kapatılmaktadır. Zaten kapılar kilitlenince camların kapatılmasıyla sunroof'un da kapatılabildiğini söylemeye gerek bile yok. Sanırım buraya kadar sizlere tüm detaylarını anlattığımı düşünüyorum. Gerçekten yorucu ve maliyetli olan bir projemizin daha sonuna geldik. Belki bizlerden yavaş yavaş geçiyor ama bu projelerin keyfini sürmek sanırım çocuklara kalacak.